siparişim var terzi. Görüşmeyeli neredeyse 2 sene oluyor ha. Oğlum beni görse ne der? Ölmüştü der mi? Hatırlayacağını pek sanmıyorum. İş konuşsak artık ha. Ben hep iş konuşurum. Güzel. Muhatabın benim. Şu dosyadaki... Çok mu seviyorsun oğlunu? Herkes çocuğunu sever. Babam beni sevmezdi. Ben de onu sevmezdim. Artık işimize baksak. Demek Cihangir beni hatırlamıyor. Keşke karşılaşsak. Ona kendimi hatırlatsam. Ne istiyorsun terzi? Söylüyorum ya. Cihangir beni hatırlasın istiyorum. Hatırlanmamaya katlanamıyorum.